מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף ל"ט עמוד ב'. לאמיר נעמען די משנה דף ל"ט עמוד א'. זאגט די הייליגע משנה, בור של יחיד כרגלי היחיד. ווי מען האט שוין גערעדט עטליכע מאל, תחום שבת איז נישט נאר געזאגט פאר א מענטש אליינס, נאר דיינע חפצים, דיינע בהמות, דיין עסן, יעדע זאך באקומט דיין תחום שבת, און אזוי ווייט ווי דער מענטש קען גיין, אזוי אויך קען איך נעמען זיינע חפצים. און פאר דעם זאגט מיר די משנה, בור של יחיד, א יחיד וואס האט א בור, כרגלי היחיד, די וואסער באקומט דעם דין פונעם בעל הבית דעם יחיד, און אז שמעון זיין חבר זאל יעצט קומען נעמען וואסער פון דארטן, קען ער נישט נעמען דאס וואסער אזוי ווייט ווי ער שמעון קען גיין, נאר מ'מוז אכטונג געבן, די וואסער קענסטו נאר נעמען אזוי ווייט ווי דער בעל הבית פון דעם וואסער קען גיין. נאך א דין, ושל אנשי אותה העיר, כרגלי אנשי אותה העיר. אז ס'איז דא א בור, ס'באלאנגט צו די שטאט'ס מענטשן. איז איך גאסט בין אנגעקומען יעצט אין די שטאט, און מיין תחום שבת פארט איך קען צוריק גיין צו מיין שטאט ווייל איך האב מיך געלייגט ערגעץ אן עירוב. קומסט אריין אין דעם שטאט, דו זעסט דא א public בור, זאג איך אה פון דא קען איך נעמען וואסער און איך קען עס צוריק נעמען צו מיין אייגענע פלאץ ווי ווי איך קען גיין. און אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין זאלסטו וויסן ס'איז נישט אזוי. דער בור באלאנגט צו די גאנצע שטאט און פאר דעם באקומט עס די תחום שבת פון דעם שטאט, דאס הייסט אינעם שטאט אליינס, אוודאי קענסטו גיין, א שטאט איז ד' אמות, גייט נישט אן וויפיל אמות די גאנצע שטאט איז, דא קענסטו גיין און גיין און גיין ווי לאנג דו בלייבסט אין די שטאט, די מינוט אויב דו קומסט ארויס פונעם שטאט, יעצט האסטו נאר 2000 אמות. און פאר דעם זאג איך דיר, דו גאסט וואו דו ביסט אנגעקומען, מיין נישט אז די וואסער כאפט אן דיין תחום שבת ווייל דאס איז דאך א public, און מילא יעדער קען נעמען פון דא, קענסטו דאס צוריק נעמען צו דיין אייגענע פלאץ. ניין, זאלסטו וויסן דאס כאפט אן דעם תחום פונעם שטאט, און פאר דעם די מינוט דו קומסט ארויס פונעם שטאט, האסטו נאכאמאל 2000 אמות. אבער דאס איז קלאר, א מענטש וואס וואוינט אין דער שטאט, ער איז דאך א חלק פון דעם. און אויב איז אז ער וויל יעצט גיין מאכן א עירוב און זאגן, איך מאך מיך אן עירוב לצפון צד און איך וויל גיין 4000 אמות פון די סוף שטאט, איז אוודאי ער קען עס מאכן. ווייל ער באלאנגט דאך צו דער שטאט, קען ער פאר זיך אליינס דא גיין מאכן אן עירוב און נעמען זיינע זאכן ווייטער. נאר די פרעמדע מענטש וואס דו ביסט אנגעקומען, דו מיינסט דו קענסט עס נעמען לפי דיין אייגענע, ס'איז public, אויף דעם זאג איך דיר ניין, ס'באקומט די דין כרגלי אנשי אותה העיר. נאך א דין, ושל עולי בבל כרגלי הממלא. די עולי בבל פלעגן מאכן דארטן בורות אויפן וועג, מענטשן קומען עולה רגל זיין, דארף מען דאך האבן וואסער פון אונטערוועגנס, האט מען געבויט בורות דארטן. און דאס איז געווען הפקר, דאס הייסט מען האט עס אויסגעלאזט פאר גאנץ כלל ישראל, יעדער וואס דארף האבן וואסער, קענסטו גיין נעמען וואסער. און אויף דעם זאלסטו וויסן, קומסטו יעצט נעמען וואסער דא, איז דו ממלא, דו וואס פילסט אויף וואסער יעצט פאר דיך, די וואסער באקומט דיין תחום שבת, און פאר דעם זאלסטו וויסן, דו קענסט עס נעמען פארשטייט זיך ווי ווייט דו אליינס קענסט גיין, אבער טאמער א חבר קומט יעצט צו דיך און ער זאגט דיך, איך קען נעמען אביסל וואסער פון דיר? געב מיך אביסל, געב מיך אין א גלאז, אה איך וויל גיין א אנדערע direction, אה ס'איז דאך א הפקר anyways, אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין. כרגלי הממלא, דער וואס פילט עס אן, ווייל איך זאג ברירה לחומרא, דאס הייסט איך קוק אן דו האסט עס יעצט אנגעפילט, איז דאס כאילו עס איז דיין וואסער, און נישט נאר יעצט איז געווארן די וואסער דיינס, ס'איז געווען דיין וואסער שוין בשעת בין השמשות, און אויב אזוי די וואסער איז דיינס, קען דיין חבר נישט נעמען די וואסער ווי ער וויל, נאר מוז זיך צושטעלן צו דיך. און רש"י זאגט שוין, דאס איז שלא כרבי יוחנן בן נורי, רבי יוחנן בן נורי האט דאך געהאלטן אז חפצי הפקר זיי זענען קונה שביתה פון זיך אליינס, און אויף דעם זאגט רש"י ניין, אונז גייען מיר נישט מיט די שיטה. זאגט די הייליגע גמרא, רמי ליה רבא לרב נחמן, פרעגט רבא צו רב נחמן, לכאורה האב איך דא געטראפן א סתירה, זאגט ער אזוי, תנן אין אונזערע משנה האבן מיר געלערנט, בור של יחיד כרגלי היחיד, די בור וואס באלאנגט צו א פריוואטע מענטש, באקומט די וואסער די דין ווי די בעלעבאס פון דעם, און פאר דעם יעדער איינער וואס וויל עס נעמען, דארף אכטונג געבן נישט צו גיין צו ווייט, ווי די בעלעבאס קען גיין קען איך נעמען די וואסער, און ווייטער נישט. ורמינהי, לאמיר דא פרעגן א סתירה. כ'וועל פרעגן אזוי, אונז האבן געלערנט אז נהרות המושכין, וואסער וואס ציט זיך, כ'ווייס צו ס'איז א river, די וואסער פשוט פארט, און מעיינות הנובעין, צו איך האב א מעיין וואס שפריצט ארויס וואסער, ס'הייסט ס'האלט אין איין ארויסקומען פרישע וואסער, איז די הלכה הרי הן כרגלי כל אדם. קען איך נישט זאגן אז איינער איז דאס קונה, קען איך נישט זאגן אז איינער, איך דארף עפעס אכטונג געבן אויף תחום שבת פון א צווייטן, אדער די פלאץ וואו ס'איז, נאר הרי הן כרגלי כל אדם. יעדער מענטש וואס קומט אנפילן, פיין, ווילסט נעמען די וואסער יעצט וועט עס דיין תחום, יענער נעמט עס וועט עס זיין תחום. און וואס איז די געדאנק פארוואס איז דאס טאקע אזוי? די סיבה איז ווייל דאס איז א זאך וואס רוקט זיך, וואסער וואס רוקט זיך, דאס איז נישט קונה שביתה, דאס הייסט ס'האט נישט קיין געוויסע פלאץ וואס איך קען זאגן דא האט ער קונה געווען, און פארדעם יעדער איינער וואס נעמט עס לפי זיין תחום, אה דו האסט עס גענומען יעצט וועט עס דיין תחום. אבער דאס הייסט איך זע א זאך וואס רוקט זיך, ווי וואסער, איז נישט קונה שביתה. און אויב אזוי פרעגט די גמרא אין אונזערע משנה, די פאל פון די משנה. וואס איך האב דא פשוט א יחיד האט זיך אן אייגענע בור, די וואסער ריקט זיך דאך, און אויב אזוי אז וואסער ריקט זיך, לכאורה זעט מען דאך פון דא אז א זאך וואס ריקט זיך איז נישט קונה שביתה. און אויב אזוי וואס זאגט מיר די משנה, הרי כרגלי בעל הבית, כולהו כרגלי היחיד, ניין ס'איז וואסער, וואסער איז א זאך וואס ריקט זיך, און א זאך וואס ריקט זיך איז נישט קונה שביתה. אמר רבא זאגט רבא ביסט גערעכט, אבער הכא במאי עסקינן במכונסין. דא רעדט מען פון א בור וואס איז פשוט א לאך ווי מ'האט דא געזען אויפן בילד, דאס הייסט ס'איז געווען א פשוט א שטייעדיגע וואסער די וואסער בלייבט דא אויף דעם פלאץ, ער האט א גרויסע בור, ס'ווערט אנגעפילט מיט מי גשמים, ס'רעגנט אריין, פילט זיך אן מיט וואסער, הייסט נישט דא קיין מקור וואס אין דארטן קומט ארויס פרישע וואסער א גאנצע צייט, ס'איז נישט קיין וואסער וואס פארט א שטראם פון וואסער וואס פארט, ווייל ביסט גערעכט א פלאץ וואס ס'פילט זיך אן פריש א גאנצע צייט, אדער א שטראם פון וואסער, אוודאי דארט קען מען נישט קונה שביתה זיין. און דאס וואס די משנה זאגט מיר טאקע אז די יחיד איז יא קונה שביתה, ס'איז זיינס און ס'באקומט די תחום שבת פון אים, איז במכונסין, רעדט זיך פון צוזאמגענומענע וואסער. איתמר נמי אמר רב חייא בר אבין אמר שמואל, במכונסין, דווקא במכונסין, וואסער וואס איז צוזאמגענומען, צו איך האב עס אריינגעלייגט דארט אינעם בור, צו ס'רעגנט אריין, אבער על כל פנים ס'פארט נישט, ס'קומט נישט צו ניי א גאנצע צייט, אזא סארט וואסער איז יא קונה שביתה און פאר דעם דארפסטו אכטונג געבן, ווי ווייט גיי איך עס נעמען? ס'איז דא א באלעבאס, מוז איך אכטונג געבן נישט ווייטער צו נעמען ווי דער באלעבאס פון דעם וואסער קען גיין. האט מען געלערנט אין די משנה ושל עולי בבל כרגלי הממלא, און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, איתמר, האט מען געלערנט אזוי, מילא ונתן לחבירו, א מענטש גייט צו א בור, צו א ברונען וואס דאס איז געמאכט געווארן פון די עולי רגלים, דאס הייסט עולי בבל, און יעצט ער נעמט נישט די וואסער פאר זיך, נאר ראובן פילט אן דא וואסער פאר זיין חבר שמעון. די שאלה איז יעצט, די וואסער וואס איך האב דא אויסגענומען, וועמענס תחום שבת באקומט עס? ראובן דער וואס פילט אויף, אדער שמעון פאר וועם אים האט מען עס אויפגעפילט פאר? און אויף דעם ברענגט די גמרא יעצט א מחלוקת, ר' נחמן אמר כרגלי מי שנתמלא לו. ר' נחמן זאגט, די וואסער באקומט די תחום שבת פון שמעון, מען האט עס אויפגעפילט פאר אים, אויב אזוי די וואסער באלאנגט צו אים, קען איך עס נאר נעמען לפי זיין תחום שבת. רב ששת אמר, כרגלי הממלא, רב ששת זאגט ניין, ראובן האט עס אויפגעפילט, אויב אזוי די וואסער ווערט זיין תחום. און די גמרא פרעגט יעצט במאי קמיפלגי, לאמיר דא פארשטיין וואס איז דא די מחלוקת, אין וואס קריגט זיך רב ששת מיט רב נחמן. אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, מר סבר בירא דהפקירא הוא רב ששת האט פארשטאנען, די בור איז הפקר, און פאר דעם, איך וואס פיל עס אויף, איך גלייך בין עס קונה, און דו ווייסט פארוואס שמעון קען עס נישט קונה זיין? ווייל ס'איז דא א דין אז איך קען נישט קונה זיין א זאך פון הפקר, טאמער די יעדער איינער אנדערש האט א שאדן. ווי רש"י ברענגט די גמרא אין בבא מציעא, תופס לבעל חוב במקום שחב לאחרים. דאס הייסט צו זאגן אזוי, ווען איך טרעף א הפקר'דיגע זאך, באמת איז נישט דא קיין בעלים אויף דעם. ווער קען עס נעמען? די גאנצע וועלט, יעדער איינער קען עס נעמען. איז אויב נעם איך יעצט דעם חפץ און איך נעם עס פאר מיך, פיין, דאס איז מיין זכות, דאס קען איך טון. אבער אז איך הייב יעצט אויף דעם חפץ און איך גיי עס געבן פאר מיין חבר, איך גיי עס, איך נעם עס, ווייל דאס, ווייל איך וויל עס יענעם קונה זיין, דאס הייסט איך וויל עס נעמען פאר יענעם, קומט דאך אויס אז מיט דעם וואס איך האב עס געוואלט געבן פאר יענעם, מאך איך יעצט שאדן פאר די גאנצע וועלט ווייל קיינער קען עס מער נישט נעמען, נאר מיין חבר. און דאס איז די הלכה אז א חפץ פון הפקר קען איך נישט נעמען פאר מיין חבר, ווייל דורך דעם וואס איך נעם עס פאר מיין חבר האט יעדער איינער ארום דעם א שאדן. און פאר דעם זאגט רב ששת, דעם בור איז הפקר, די וואסער וואס ליגט דא אינעווייניג באלאנגט צו קיינעם נישט ער איז הפקר. איז פאר זיך אליינס, אוודאי קען איך עס קונה זיין, אבער מאכן א קנין פאר יענעם, דאס קען איך נישט טון. און פאר דעם זאגט רב ששת, די הפקר'דיגע וואסער דא, פאר יענעם קענסטו עס נישט קונה זיין, פיין, באקומסטו עס, באקומט עס דיין אייגענע תחום שבת. ומר סבר מה שאין כן רב נחמן האט געהאלטן, בירא דשותפי הוא. די וואסער דא נישט הפקר, אוודאי הפקר קען איך נישט נעמען און מאכן א קנין פאר יענעם, אבער די בור איז נישט הפקר, די בור איז א זאך וואס איז א שותפות, גאנץ כלל ישראל זענען שותפים אויף דעם, און פאר דעם ווען ראובן גייט יעצט און ער ברענגט דא וואסער פאר שמעון, איז ער סך הכל א שליח, שמעון זאגט אים ברענג אביסל וואסער וואס דאס איז anyway מיין וואסער, איך בין איך מאך דיך נאר א שליח, איך בעט דיך ברענג עס צו מיר. קומט דאך אויס די וואסער איז שמעון'ס וואסער, און פאר דעם זאגט רב נחמן, די וואסער באלאנגט צו שמעון, באקומט עס די תחום שבת פון שמעון, און אזוי ווייט ווי שמעון קען גיין, קען איך עס נעמען. דאס הייסט, חוץ דעם וואס איך האב דא א מחלוקת יעצט, וואס איז די דין פון די וואסער, באלאנגט עס צו ראובן, באקומט עס זיין תחום שבת, אדער איז עס שמעון'ס וואסער, און ס'איז זיין תחום שבת, האב איך דא א גרעסערע מחלוקת, ווי קוק איך אן דעם בור דא אויפן ערד, איז דאס הפקר, אזוי האט רב ששת דאס אנגעקוקט, אדער ניין דאס איז א שותפות ווי ר' נחמן האט עס אנגעקוקט. און אויף דעם פרעגט די גמרא אזוי, איתיביה רבא לר' נחמן. פרעגט רבא א קשיא אויף ר' נחמן. זאגט ער אזוי, דו ר' נחמן זאגסט מיר אז דאס איז א שותפות. און אויב אזוי לאמיר דיר פרעגן אזוי. איך וועל דיר ברענגען א משנה. די משנה אין נדרים זאגט אונז, הריני עליך חרם, המודר אסור. ווען איך זאל זאגן, מיין געלט איז אויף דיך אסור. דאס הייסט, ראובן זאגט פאר שמעון, ס'איז מיין געלט, ס'באלאנגט צו מיך, מיינע זאכן זענען אסור אויף דיך. איז שמעון אוודאי קען יעצט נישט האבן הנאה פון ראובן'ס זאכן. נאך א פאל. הרי אתה עלי חרם. טאמער ראובן זאגט, דו, זאלסטו וויסן, הרי אתה עלי חרם. דיין געלט איז אויף מיך חרם. איך רעד נאר פון מיך, איך רעד נישט פון דיך. דיין געלט איז אויף מיך אסור. איז הנודר אסור. דער וואס מאכט דא דעם נדר איז אסור. נאך א פאל. הריני עליך ואתה עלי. איך אויף דיך, דו אויף מיך. איך וויל נישט האבן הנאה פון דיך, און דו קענסט נישט הנאה האבן פון מיך. אויף דעם זאגט די משנה, שניהם אסורים זה בזה. okay, אין דעם פאל קען קיינער נישט הנאה האבן איינער פונעם צווייטן. דו ביסט אסור אויף מיך, איך אויף דיר, קיינער קען נישט הנאה האבן פונעם צווייטן. און נאך אלץ זאגט די משנה, ומותרים בשל עולי בבל. זאלסטו וויסן אבער זאכן וואס באלאנגען צו עולי בבל, דאס מעג ביידע הנאה האבן דערפון. פשטות ווייל ס'איז הפקר, ס'באלאנגט נישט צו מיך, ס'באלאנגט נישט צו דיך, איז אפילו מיר צוויי, איך קען נישט האבן הנאה פון דיר, דו קענסט נישט האבן הנאה פון מיך, אבער דאס באלאנגט צו הפקר, פיין, קען איך עס גיין נוצן. און פאר דעם זאגט די משנה ומותרים בשל עולי בבל, ואסורים בשל אותה עיר, אבער זאכן וואס באלאנגן צו די שטאט, וואס אין דעם זעמער דאך שותפים מיט דעם, אויף דעם זאגט די משנה דאס איז אסור. און די משנה איז מסביר, לאמיר דיר געבן משלים, וואס מיינט זאכן פון עולי בבל, וואס מיינען זאכן פון די שטאט, זאגט די משנה אזוי, ואלו הן דברים של עולי בבל, דאס זענען זאכן פון עולי בבל, הר הבית, הלשכות, והעזרות, ובור של אמצע הדרך, און א בור אינמיטן וועג, דאס אלעס פאלט אונטער די קעטעגארי פון עולי בבל, דאס הייסט זיי זענען הפקר. ואלו הן של אותה עיר, און די זענען די פון די שטאט, דאס הייסט דא א שותפות אין דעם, הרחוב, ובית הכנסת, ובית המרחץ. און ערשטנס זעה איך דא שוין גלייך פון די משנה, זעה איך שוין גלייך ווי ליגט דא אינעווייניג אנדער וועלכע קעטעגארי ליגט דא דעם בור ברשות הרבים, דער בור פון עולי בבל ליגט אונטער די חפצי הפקר. אבער נאך מער ווי דאס. ואי אמרת בירא דשותפי הוא, דו ר' נחמן, וואס דו ווילסט מיר זאגן, אז א בור, קוקסטו אן אז ס'איז א שותפות'דיגע חלק, און פארדעם האסטו פריער געזאגט אז ס'איז א שותפות, באלאנגט עס צו שמעון די וואסער וואס איך נעם ארויס פון דארטן, אבער בעיקר דו קוקסט אן די וואסער, קוקסטו אן ווי א שותפות, אמאי מותר. אויב אין דעם בור דא האבן אונז א שותפות, און אויב אזוי וויל איך פארשטיין, איין מינוט, די משנה זאגט מיר דא אז איך קען דא גיין נעמען וואסער פון דעם? דאס איז דאך א שותפות, דו מעגסט נישט הנאה האבן פון מיר, און איך קען נישט האבן הנאה פון דיר, און די וואסער קוקסט דאך אן ווי א שותפות, אויב אזוי וואלט איך נישט געמעגט הנאה האבן. והתנן אונז האבן דאך טאקע געלערנט אזוי, השותפים שנדרו הנאה זה מזה, ווען איך האב שותפים וואס איינער געמאכט הנאה, עס הייסט איינער טאר נישט האבן הנאה פונעם צווייטן, אסורין ליכנס לחצר. דאס הייסט איך קען נישט אריינגיין אין אזא סארט פלאץ, די מינוט וואס אונז האבן געמאכט א איסור איינער אויפן צווייטן, ווערט עס אסור. און אויב אזוי אויכעט, אז דו קוקסט אן דעם בור ווי א שותפות, פשט איז, אביסל באלאנגט צו דיך, אביסל באלאנגט צו מיך, און אויב אזוי דו קענסט נישט האבן פון מיך און איך קען נישט האבן הנאה פון דיר, וואלט געדארפט זיין אסור דעם בור. בשלמא אבער קוק איך אן דעם בור ווי א זאך פון הפקר, okay קען איך פארשטיין זייער גוט, ס'איז הפקר, ס'האט גארנישט מיט דיך איינגעלייגט, ס'האט גארנישט מיט מיר איינגעלייגט, איז יעדער איינער קען זיך נוצן מיט דעם. אבער אויב ס'איז א שותפות, ווי דו ר' נחמן האסט עס אנגעקוקט, ווי קען די משנה מיר זאגן אז איך מעג דאס נוצן, ווייל שותפים טארן נישט האבן הנאה איינער פונעם צווייטן. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, ר' נחמן זאגט ניין, זאלסטו וויסן, איך האלט זיך ביי מיינס, א בור איז באמת א שותפות, און אבער ביסטו גערעכט אויף די חלק אז לרחוץ בבור, זיך גיין יעצט וואשן אין דעם בור, ביסט גערעכט הכי נמי דאס וואלט טאקע געווען אסור, ווייל אונז האבן דא א שותפות צוזאמען, די בור פון עולי רגלים, אונז אלע גאנץ כלל ישראל האבן א חלק אין דעם, און ס'איז א שותפות, איך בלייב זיך ביי מיינס, און פאר דעם ביסטו גערעכט טאקע, וויבאלד מיר זענען שותפים, באלאנגט אביסל צו דיך, אביסל פאר מיך, און אויב אזוי איך וויל זיך גיין וואשן אין דעם בור, וואשט איך זיך אין די גאנצע זאך, און אויב אזוי אוודאי דאס קען איך נישט טון, ווייל איך האב הנאה פון א זאך וואס באלאנגט צו דיך. נאר והכא במאי עסקינן, די משנה וואס זאגט מיר דא אז איינער וואס גייט אונטערוועגנס קען ער דא יא נוצן דעם בור פון עולי רגלים, רעדט זיך נאר למלאות, ער וויל דא ארויסטרינקן, ער נעמט אביסל ארויס צו גיין טרינקן. און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, אה אזא זאך דאס מעג איך יא טון. פארוואס? ווייל מה מדידיה קא ממלא, מה מדידיה קא ממלא. ווייל איך האלט יש ברירה. און פאר דעם ווען דו קומסט דא ארויס נעמען א גלאז וואסער, אונז האבן דאך א שותפות אין דעם, אבער ווען איך נעם א גלאז, נעם איך מיין גלעזל וואסער, איך נעם נאר וואסער וואס באלאנגט צו מיך, לעבן דעם איז דא אפשר וואסער וואס באלאנגט צו דיך, אבער דאס האט, איך האב נישט גענומען פון דארט, איך האב גענומען פון דא, דאס איז מיינס. דאס הייסט, ר' נחמן זאגט, לעולם אלעס איז הפקר, נאר לעולם איז עס א שותפות. אים איז גערעכט וויבאלד ס'איז א שותפות באדן אין דעם קען ער זיך נישט. אבער נעמען א גלעזל וואסער קען איך יא, ווייל ווען איך נעם א גלעזל וואסער נעם איך נאר מיין וואסער און איך נעם נישט דיינס. אז איך ריר נישט אן דיינס נישט קיין פראבלעם. און די זעלבע זאך ווען דו קומסט נעמען, נעמסטו נאר פון דיך. אבער דאס קען איך אוודאי נאר זאגן ווען איך האלט פון יש ברירה. דאס הייסט צו זאגן וואס איך האב יעצט ארויסגענומען, הוברר הדבר למפרע, דאס איז טאקע געווען מיינס בשעת בין שמשות. און דאס איז טאקע מיינס וואס איך האב גענומען. און אויב זאג איך אין ברירה, איז דאס גאנצע מיינס דיינס איבעראל אויסגעמישט, קען איך דאס נישט זאגן. אבער די פאקט וויבאלד איך קען זאגן יש ברירה, קומט דאך אויס מיין וואסער איז נאר מיינס, האב איך גענומען פון מיך און גארנישט פון דיך. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא, פיין, דו האסט מיר אלעס גוט פארענטפערט, וויבאלד איך זאג יש ברירה, קען ר' נחמן גיין מיט זיין מהלך אז ס'איז דא א שותפות אין דעם, און אלעס איז פארענטפערט. אבער איין מינוט, וסבר ר' נחמן יש ברירה? האלט דען ר' נחמן אז יש ברירה? ס'איז אלעס געבויט אויף דעם אז ער האלט פון יש ברירה, אז מיין וואסער איז מיינס, אבער אויב האלט ער נישט פון ברירה, צעפאלט די גאנצע זאך. און פאר דעם פרעג איך דיר, וסבר ר' נחמן יש ברירה, ר' נחמן האלט דען פון ברירה? והתנן אונז האבן דאך געלערנט, האחין השותפין. ברידערס וואס האבן דא געמאכט א שותפות, זיי האבן דא באקומען א ירושה צוזאמען. און כדי אביסל בעסער צו פארשטיין די דינים, לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה און רעדן פון צוויי פארשידענע זאכן. ערשט לאמיר רעדן פון מחצית השקל. די דין איז אז יעדער איד דארף געבן א מחצית השקל. מען האט גענומען די מחצית השקל, מיט דעם האט מען געקויפט קרבנות. יעצט די פראבלעם פון די מחצית השקל איז געווען אז ס'איז געווען א זייער קליינע קוין. און דער קוין איז נישט געווען געשמאק ס'האט זיך געקענט ווערן פארלוירן, איז נאכדעם וואס מ'האט געגעבן די מחצית השקל האט מען גענומען די שקלים, מ'האט עס אויפגעטוישט צו א גרעסערע קוין. פראבלעם איז נאר געווען, ווי גיי איך עס אויפטוישן אזוי אסאך קוינס, דארף איך גיין צו א געלט טוישער, און איך בעטן טויש פאר מיר, דאס הייסט קדשים, הקדש, בדק הבית איז געגאנגען, האט געבעטן פאר די געלט טוישער, אונז האבן דא די אלע שקלים טויש עס אויס. פראבלעם איז, די געלט טוישער נעמט דאך אויך געלט אויף דעם. איז כדי אז בית דין, כדי אז הקדש זאל נישט פארלירן קיין געלט פון טוישן די געלטער, האט מען געמאכט אז יעדער איינער ווען ער געט זיין מחצית השקל דארף ער צולייגן א קלבון. קלבון איז א קליינע מטבע, וואס דאס איז געווען א קליינע סורטשארדזש, א קליינע add-on וואס מען האט צוגעלייגט צו די מחצית השקל, וואס דורך דעם האט הקדש געקענט דעקן זייערע הוצאות. איז די הלכה איז, אפילו ווען איך האב צוויי מענטשן, וואס צוויי מענטשן קומען צוזאמען, אונז געבן א גאנצע שקל, האלב איז פאר מיך און האלב איז פאר יענעם. וואס באמת דא, אפשר דארף איך עס נאר איינמאל אויסטוישן, וואלט אפשר געווען א צד צו זאגן, וויפיל קלבון'ס דארף איך יעצט געבן? איינס, ווייל מען גייט דאך נאר איינמאל אויסטוישן. און אויף דעם איז די הלכה ניין. אז אפילו דו ביסט יעצט געגאנגען און דו האסט געגעבן א גאנצע שקל פאר צוויי מענטשן, נאך אלץ דארף יעדער איינער געבן דא צוויי קלבון'ס, דאס הייסט מיטן שקל מוז איך מיטגעבן יעצט צוויי קלבון'ס. דאס איז אבער נאר ווען איך מיט מיין חבר קומען, צו איך מיט מיין שותף קומען צוזאמען. יעדער איינער דארף צולייגן א האלבע שקל plus נאך א קלבון, נישט קיין חילוק וועלכע סארט מטבע דו געסט. וואס איז אבער א טאטע וואס געבט פאר זיינע קינדער? א טאטע קומט און געבט פאר זיינע צוויי קינדער, אויף דעם איז די הלכה אנדערשט, אז איין קלבון איז גענוג פאר דעם. אזוי איז די הלכה, ווען צוויי פרעמדע מענטשן קומען, צוויי שותפים קומען, מוז יעדער צולייגן דעם קלבון, ווען דער טאטע קומט און ער געבט עס פאר זיינע צוויי קינדער, איז איין קלבון גענוג. דאס איז איין הלכה וואס מען דארף דא וויסן. נאך א וויכטיגע זאך וואס מען דארף וויסן, איז ווען עס קומט צו מעשר. ווען איך גיב דא מעשר בהמה, אוודאי עשירי יהיה קודש, די פארמער לאזט אדורך אלע זיינע בהמות, צענטער מאכט א mark אויף דעם, דאס גייט אויפנעמען קיין ירושלים, גייט עס שעכטן, און די בעלים גייען עס עסן אין ירושלים. דאס הייסט ס'איז א קרבן, אבער ס'גייט צו די בעלים. יעצט די הלכה איז, שותפים, זיי האבן נישט די דין פון פון מעשר בהמה, מ'לערנט עס אויס פון פסוקים, אז נאר א מענטש וואס האט אייגענע סחורה, דאס איז עס איז מיינס, אין אזא פאל דארף איך געבן מעשר בהמה, אבער אין די מינוט וואס איך בין א שותף, דעמאלס דארף איך נישט געבן קיין מעשר בהמה. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, והתנן אונז האבן געלערנט אזוי, איך וויל דיר יעצט גיין אויפווייזן אז רב נחמן האלט נישט פון ברירה, זאגט ער אזוי, האחין השותפין, איך האב ברידערס וואס זיי זענען שותפים אין א ירושה וואס זיי האבן באקומען פון זייערע טאטע, אויף דעם זאגט ער אזוי, ווען איך זע די צוויי ברידערס קומען דא צוזאמען, אמאל קען איך זיי אנקוקן ווי שותפים, און אמאל קוק איך זיי אן ווי זיי האלטן נאך פשוט אן די ירושה פון זייער טאטע, ס'איז באמת זייערע טאטע וואס קומט דא אן, נאר דער טאטע לעבט נישט, האבן זיי אלע נכסים, אבער ס'איז באמת אזוי ווי דער טאטע איז דא. לאמיר עס בעסער זען אין די גמרא. זאגט די גמרא אזוי, כשחייבין בקלבון, די צוויי ברידערס, ווען זיי זענען מחיוב צו גיין ברענגען א קלבון, דאס מיינט אז זיי זענען שותפים, ס'איז נישט איין ביזנעס דא, ס'איז נישט די טאטע וואס קומט דא געבט פאר זיינע צוויי קינדער, נאר אונז זעמער צוויי שותפים איך מיט דיך, אונז האבן עס separated, און יעצט זעמער נאכאמאל קומען צוזאמען, זעמער צוויי שותפים. צוויי שותפים דארף מען דאך געבן א קלבון, אבער וויבאלד ענק זענען שותפים, פטורים ממעשר בהמה. זענען ענק יעצט פטור פון מעשר בהמה. דאס הייסט, דורך דעם וואס דו ביסט יעצט געווארן א שותף, די שותפות מאכט אז אונז זעמיר צוויי פרעמדע מענטשן, מוזן מיר געבן א קלבון, יעדער פאר זיך. פון די אנדערע זייט מאכט עס ווען עס קומט צו מעשר בהמה, איך קען שוין נישט געבן קיין מעשר בהמה. ווי די תורה זאגט אונז, ווי מען האט שוין געזאגט פריער מען לערנט עס אויס פון פסוקים, אז שותפים געבן נישט קיין מעשר בהמה. און פאר דעם פון איין זייט אלס קלבון מוז איך עס יא טון, לגבי מעשר בהמה זענען זיי פטור. און פארקערט, כשחייבים במעשר בהמה, ברידערס וואס זיי זענען חייב במעשר בהמה, דאס הייסט איך קוק זיי נישט אן ווי א שותפות, איך קוק זיי נישט אן ווי צוויי פרעמדע וואס זענען יעצט געקומען צוזאמען און געמאכט א ביזנעס, נאר איך קוק זיי אן ווי זיי האבן צוזאם באקומען א ירושה און זיי ביידע זענען נאך כאילו די טאטע איז דא, נאר זיי גראדע פירן דעם ביזנעס, אבער ס'איז אלעס איין גרויסע ביזנעס, פשט זיי זענען נישט קיין שותפים, זענען זיי מחיוב צו געבן מעשר בהמה. און דעמאלס פטורים מן הקלבון, דארפסטו נישט געבן קיין קלבון, ווייל ס'איז כאילו א טאטע וואס קומט דא אן פאר זיינע צוויי קינדער, געבט ער נאר איינמאל א קלבון און דארף נישט געבן קיין צוויי קלבון'ס. ואמר רב ענן, און אויף דעם האט רב ענן געזאגט, לא שנו אלא שחלקו גדיים כנגד טלאים, וטלאים כנגד גדיים. וואס הייסט ווי קוק איך אן די ברידערס? ווען קוק איך אן די ברידערס ווי שותפים? ווען קוק איך אן די ברידערס ווי זיי פשוט פירן ווייטער דעם ביזנעס פונעם טאטן און זיי זענען נישט קיין שותפים ס'איז אלעס איין גרויסע entity? און אויף דעם זאגט ער אזוי, זאגט רב ענן, לא שנו אלא שחילקו גדיים כנגד טלאים. נארמאל א ירושה, ווען די טאטע שטארבט, לאמיר זאגן לאזט איבער הונדערט ציגלעך, פופציג באלאנגט צו איין ברודער, פופציג באלאנגט צו א צווייטע ברודער. יעצט לאמיר זאגן דער טאטע האט נאך אנדערע בהמות אויכעט, ער האט lambs דארטן, וואס זאל עס זיין, ער האט נאך אנדערע זאכן אויך דארטן, איז באמת פופציג באלאנגט צו אים, פופציג באלאנגט צו אים. נאר אסאך מאל ווען מען טיילט אויס די ירושה, טיילט מען עס נישט אויף האלב האלב, נאר איינער זאגט, איך נעם די ציגעלעך, דו העסט נעמען די די lambs, דאס הייסט מען טיילט זיך אויף, מען value ט אפ וואס איז די value פון דעם, און דו נעם די סארט און איך וועל נעמען די סארטן, דו נעמסט הונדערט פראצענט פון דעם און איך וועל נעמען הונדערט פראצענט פון דעם. און אויף דעם זאגט רב אדי, זאלסט רב ענן זאלסטו וויסן אזוי, אויב האבן זיך צוטיילט אויף אזא וועג, איך נעם גדיים, דו העסט נעמען טלאים, אין אזא פאל הייסט עס עס זענען שותפים, ווייל מען האט גענומען די גאנצע ביזנעס, מען האט גענומען די גאנצע ירושה, מען האט עס פארקויפט כאילו איך האב באקומען דאס און דו האסט באקומען דאס, ס'איז נישט מער די ירושה איז gone, ס'איז כאילו מען האט זיך אפגעטיילט און יעצט איז מען צוריק אנגעקומען צוזאמען, און אזוי הייסט מען יעצט אונז זעמער שותפים. און לגבי מעשר בהמה מיינט עס מ'דארף נישט געבן קיין מעשר בהמה, אלס קלבון מיינט עס אה מ'דארף יא געבן. אבל חילקו גדיים כנגד גדיים, וואס איז אבער טאמער צוטיילט דעם ביזנעס, כאילו דו נעמסט האלב און איך נעם האלב, וטלאים כנגד טלאים, דו נעמסט האלב פון די טלאים און איך וועל נעמען האלב פון די טלאים, דאס הייסט מ'האט גענומען די ירושה מ'האט עס ערליך צוטיילט האלב האלב. זאגט ער דאס הייסט נישט קיין ירושה, דאס הייסט נישט קיין שותפות אז מ'האט זיך צוטיילט און יעצט איז מען צוזאמקומען אלס יורשים, יעצט מען קומט צוזאמען אלס ביזנעס פארטנער. פארקערט, דעמאלס אומרים זה חלקו המגיע משעה ראשונה לכך, ווען איך האב עס צוטיילט, דו האסט באקומען האלב און איך האב באקומען האלב, פון יעדע סארט, די האלב און די האלב, אין אזא פאל קוק איך דאס אן ווי די גאנצע ביזנעס פונעם טאטן בלייבט נאך דא, און דאס וואס דו האסט באקומען, דאס איז שוין לכתחילה געווען אפבאשטימט פאר דיך, און וואס דו האסט באקומען, דאס איז שוין באשטימט געווארן לכתחילה פאר דיך, און פאר דעם האסטו גענומען דיין חלק, איך האב זיך גענומען מיין חלק, אבער אונז זעמיר געבליבן איין גרויסע ביזנעס. די מינוט וואס זעמיר געבליבן איין גרויסע ביזנעס, הייסן מיר נישט קיין שותפים, איז למעשה בהמה, אוודאי דארפסטו געבן ווייל ענק הייסן נישט קיין שותפים, אלס קלבון הייסן ענק נישט קיין הייסן ענק נישט קיין ברידערס, און פארדעם אלס קלבון הייסן ענק כאילו איין טאטע וואס געבט פאר צוויי ברידערס, ביסטו פטור פון געבן די קלבון, הייסט קלבון ביסטו פטור, אבער אלס מעשר בהמה ביסטו מחיוב ווייל ענק זענען נישט קיין שותפים. פארוואס? ווייל איך קוק אן, דאס איז די עיקר יעצט, ווייל איך קוק אן די צעטיילן דו האסט באקומען דיינס, איך האב באקומען מיינס, יא, עס איז טאקע פשוט א ירושה צו טיילן, דאס איז נישט אפגעטיילט און שפעטער נאכאמאל צוזאמגענומען, דאס הייסט פשוט, מ'האט גענומען די גאנצע ירושה וואס דו האסט באקומען, אה, דאס איז שוין געווען אייביג דיינס לכתחילה, דאס הייסט, דאס איז געווען דיינס, דאס איז געווען דיינס, דאס איז שוין געווען אפגעמאכט אזוי לכתחילה. אה, לכתחילה האט מען גארנישט אפגעמאכט? יא, אבער יש ברירה, וואס דו האסט יעצט באקומען דאס איז טאקע דיינס, און דאס איז טאקע דיינס, און די גאנצע ביזנעס איז נאך דא intact אין איין שטיקל. יעצט קומט ר' נחמן, ר' נחמן אמר, אפילו חילקו גדיים כנגד גדיים, אפילו מען זאל האבן אפגעטיילט די ביזנעס אזוי ווי א ירושה, איך האב גענומען האלב פון די גדיים, דו האסט גענומען האלב פון די גדיים, טלאים כנגד טלאים, דו האסט גענומען האלב פון טלאים, איך האב גענומען האלב פון טלאים, אין אומרים זה חלקו המגיע משעה ראשונה. לכך, קען איך נישט זאגן אז דאס איז שוין דיין חלק וואס איז געווען באשטימט פאר דיך לכתחילה, דאס איז דיינס anyways געווען, און וואס דו האסט גענומען איז שוין anyway געווען דיינס. ווייל דאס קען איך נאר זאגן ווען איך זאג יש ברירה. אבער איך רב נחמן האלט נישט פון ברירה, און אויב אזוי וואס דו האסט יעצט באקומען איז א נייע entity וואס דו האסט באקומען, און וואס דיין ברודער האט באקומען איז א נייע entity פאר אים וואס ער האט באקומען, און יעצט קומען ענק צוזאמען, okay ווערן ענק שותפים. און פאר דעם זע איך דא פון רב נחמן אז ער האלט נישט פון ברירה, ער זאגט נישט דאס איז שוין געווען אייביג דיין חלק, ניין ער זאגט האסט עס יעצט גענומען האסטו יעצט באקומען א נייע פרישע זאך, דו האסט יעצט גענומען האסטו יעצט באקומען א נייע זאך און יעצט קומען ענק צוזאמען. זעה איך דאך קלאר רב נחמן האט נישט געהאלטן פון האט נישט געהאלטן פון ברירה. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, דארף מען יעצט צוריק פארשטיין די גאנצע משנה דא אין נדרים. די משנה אין נדרים האט אונז געזאגט, צוויי מענטשן האבן געזאגט איך קען נישט האבן הנאה פון דיך, דו גייסט נישט הנאה פון מיך, איז קיינער קען נישט הנאה פונעם צווייטן. האסט מיר אבער געזאגט אז ס'איז דא דארטן א ברינען פון עולי רגלים, יעדער קען עס נוצן. לכתחילה האט מען פארשטאנען פארוואס קען עס יעדער נוצן, ווייל מען האנדלט זיך דא מיט א שותפות, און ווען איך קום נעמען זאג איך יש ברירה איך נעם נאר אויס מיין חלק האב איך גארנישט גענומען פון דיך. אבער יעצט וואס איך ווייס דאך ר' נחמן האלט נישט פון ברירה, קומט דאך אויס יעצט ווען איך גיי צו דעם ברינען, איך גיי דא אויסנעמען וואסער, וועמענס וואסער נעם איך ארויס? סיי מיינס סיי דיינס, אבער אונז זעמיר דאך אסור בהנאה איינער אויפן צווייטן. נו אויב אזוי ווי קען זיין די משנה איז עס מתיר, לכאורה נעם איך דא עפעס פון יענעם, און יענער איז אסור בהנאה. און אויב אזוי לכאורה דארף איך דא צוריק פארשטיין, וואס טוט זיך דא אין די משנה? פארוואס האט די משנה מתיר געווען גיין נעמען וואסער פון דא? בשלמא אז ס'איז געווען א שותפות, פיין נעם איך מיינס ווייל איך זאג יש ברירה, אבער יעצט איך זאג נישט קיין ברירה, נעם איך דאך דיינס. אויף דעם זאגט די גמרא אלא כולי עלמא בירא דהפקירא הוא. זאגט די גמרא פיין, דארף איבערטוישן די גאנצע זאך. רב נחמן איז אויך מודה, די בור פון שותפים באלאנגט נישט צו שותפים, סארי די בור פון עולי רגלים, דאס איז נישט קיין שותפות'דיגע בור, דאס איז א הפקר'דיגע בור. ס'איז הפקר, ס'באלאנגט צו קיינעם נישט, און פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט, okay, קען איך גיין צום בור, און איך נעם ארויס וואסער ווייל ס'איז הפקר, איי אונז זעמיר אסור בהנאה איינער אויפן צווייטן, איז א חילוק ס'איז הפקר, כ'האב גארנישט גענומען פון דיך, ס'איז מיינס, כ'האב עס קונה געווען פון הפקר, אוודאי קען איך עס נעמען. והכא, איי יעצט דארף איך צוריק פארשטיין אונזערע גמרא אבער, אונז האבן דאך געהאט א מחלוקת ר' נחמן מיט רב ששת, איז געקומען ר' נחמן און ער האט מיר געזאגט, כרגלי מי שנתמלאו לו, דאס הייסט ווען איך הייב עס אויף, נעם איך עס פאר שמעון, אבער איין מינוט ס'איז דאך א חפץ הפקר יעצט, דו ביסט דאך אויך מסכים ר' נחמן ס'איז הפקר, און איך זאל קונה זיין א הפקר'דיגע זאך פאר א צווייטן קען מען דאך נישט טון, אויב אזוי פארוואס זאגט ר' נחמן אז די וואסער באקומט די תחום שבת פון שמעון? ס'איז זיינס? ניין ס'איז נישט געווארן זיינס, איך קען עס נישט איך קען עס נישט נעמען פאר יענעם, און אויב אזוי ווי קען ר' נחמן זאגן אז כרגלי למי שנתמלא לו? און אויף דעם ענטפערט די גמרא והכא במגביה מציאה לחבירו קמיפלגי, דא די מחלוקת איז ווען איינער הייבט אויף די מציאה, דאס הייסט ווען איינער הייבט אויף א חפץ הפקר פאר א צווייטן, מר סבר קנה, רב ששת האט געהאלטן אז דו וואס הייבסט עס אויף, איך ראובן וואס בין געגאנגען ערשט, הגם מיין כוונה איז אז איך הייב עס אויף פאר דיך, איך קען עס נישט נעמען פאר שמעון. און אויב אזוי וואס געשעט דערמיט איז, איך האב עס אויפגעהויבן, automatically בין איך עס קונה. און וויבאלד איך בין עס automatically קונה, איז דאס מיינס, באקומט די וואסער די תחום שבת פון מיך. און פאר דעם דארף יעדער איינער אכטונג געבן אכטונג צו געבן אויף מיין תחום שבת, איך ראובן, איי איך האב עס אויפגעהויבן פאר יענעם? יא אבער איך קען עס נישט נעמען פאר יענעם, so וועמענס איז עס? איך האב עס אויפגעהויבן פיין באלאנגט עס גלייך צו מיך. ומר סבר מה שאין כן רב נחמן געהאלטן לא קנה. רב נחמן געהאלטן, דער וואס הייבט עס אויף, ער האט דאך נישט קיין אינטערעסע דאס קונה צו זיין, ער וויל עס דאך מאכן פאר זיין חבר שמעון, נאר גראדע פאר זיין חבר שמעון קען ער עס נישט נעמען, פאר דעם ברענגט ער עס אים פשוט, איז ווילאנג איך הייב עס אויף און איך ברענג עס צו אים, זאגט רב נחמן דו מיט דעם ביסטו נישט קונה, דו האסט נישט קיין כוונה צו קונה זיין, דו ביסט נישט אינטערעסירט אין דעם, און פאר דעם זאג איך דיר, די גאנצע וועג וואס דו האלטסט עס אין די האנט, דאס איז נישט קיין קנין. יעצט ווען דו געסט עס איבער פאר שמעון, אה, יעצט איז עס שמעון קונה מן ההפקר, ער הייבט עס דאך יא אויף, ס'איז זיינס, ער וויל עס דאך האבן, נעמט שמעון דאס, און ס'וועט זיינס דורך דעם וואס ער באקומט עס יעצט פון דיר, און יעצט האט עס אין זיין האנט, פיין איז ער עס קונה. און פאר דעם באלאנגט עס צו שמעון. זאל ראובן יעצט קומען טענה'ן, אה, מיין גאנצע כוונה איז געווען אינגאנצן עס צו ברענגען פאר דיך, אבער באמת איך האב עס קונה געווען פאר מיך? זאגט רש"י עס ארבעט נישט, ווייל דו האסט עס פשוט דו האסט גארנישט געטראכט, דו האסט גארנישט, דו האסט עס פשוט געברענגט פאר א צווייטן, קענסט נישט יעצט קומען טענה'ן, אה, באמת האב איך מיך אינזין געהאט. און פאר דעם, איך ראובן, איך האב עס געברענגט פאר צווייטן, האב איך נישט געהאט קיין כוונה דאס קונה צו זיין, ווען איך האב עס delivered צו שמעון, האט עס שמעון באקומען, א חפץ הפקר, האט ער עס גענומען צו זיך, האט ער עס קונה געווען, און פאר דעם דארף איך קוקן אויף זיין תחום שבת. און פאר דעם קומט אויס, ליעדע איינער האלט, דער בור איז א בור של הפקר, די שאלה איז נאר ווי קוק איך אן, ווען איז מען עס קונה. רבי נחמן האט געהאלטן כרגלי מי שנתמלאו לו, איך הייב עס אויף בין איך עס נישט גלייך קונה, רב ששת האט געהאלטן דער וואס הייבט עס אויף, דער וואס נעמט די וואסער, ראובן, ער איז דער וואס איז קונה, ווייל די מינוט דו הייבסט עס אויף, גלייך ביסטו קונה, יא כוונה נישט קונה גייט נישט אן, די מינוט דו האסט עס גענומען, גלייך ביסטו עס קונה.